Panjang pendek, panjang pendek diukur juga. Panjang pendek, panjang pendek diukur juga. Panjang pendek, panjang pendek masuk juga. Panjang pendek, panjang pendek ada juga panjang. Tibo rumah ini. Pak, dulu, Pak. Oh, iya, iya. Terlambat datang sekarang, ah? Iya, Pak. Panjang pendek, Pak. Ya, ya, ya. Sini, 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 sini. Panjang pendek, panjang pendek. Awak tibo rumah banyak nan lai ni. Hari hujan. Ah, jangan mangupat. Ado nan lari, gai, ado nan kabur. Kok tahu ndak ka tabayia, jan sato jo dulu. Apa tu? Wah, pertanian perai ni. Siapa yang perai? Tu banyak. Nyo nak manemo lo capek, ado nan lari, ado nan kabur. Ado nan si Safar kabur. Mako kabur, eh? Wah. Apa tu? Nak gaji urang. Oh, panjang pendek, panjang pendek diukur juga. Ado panjang, Pak? Panjang pendek lagu tukang jahit. Ah, nyanyi tukang jahit itu. Panjang pendek, panjang pendek diukur juga. Ini Balaski namanya. Tapi patang bakirim, tang. Balaski. Ndak, paling bisa, Pak, ya, kita, Pak. Panjang pendek, panjang pendek. Iyo, Beb. Beb, kincang salah. Juga. Ah, jadi, Pak. Ah, jadi iyo pasan punyo Beb tu. Pendek. Kau kan tukang di, ado di tukang panjahit, Bang. Bang, Bang. Bukan tukang panjahit, Bang. Apa tu? Tukang panjahit tailor. Oh, di tukang panjahit tailor, Bang. Kau buka baju, Beb. Iyo, iyo, iyo. Bah? Abih pulsa? Ah, iyo. Ah, jadi, jadi. Ah, iyo, iyo. Buka makin, yo. Panjang pendek. Yo, yo, yo. Panjang pendek diukur juga. Panjang pendek. Banyak pesan. Oi, isi pulsa buko je lah. Sia pulsa 20 lah. Eh, apa sia? Ambo ka Pak suruah bali pulsa. Pulsa 20 lah. Jadi, Pak. Nomor, Pak? Cari Srini siko. Rini. Yo. Bisa dibantu, Pak? Banyak kawan baru, Pak? Hah? Banyak. Alhamdulillah lah, Pak. Pak. Bahan yang model baru, yang model baru ni yang rancak. Oh, ya. Yang tipe-tipe rupa tu lah. Oh, yang rupa. Yo. Banyak, Pak. Nama-namanya, Pak, ya. Ini satin, Pak. Ha. Ini mirin, ini patin, Brataji Singh. Ini dari India ni, Pak. Namo lauak namo ke? Ya. Ini dari India, Brataji Singh. Oh, iya. Kiri Kanti Singh. Ini dari India juga. Ini dari Cina. Singkang. Ini, Singkang. Ini untuk apa, Pak? Untuk prewed? Oh, Bapak mau prewed? Iya, iya, prewed. Nikah ya? Nikah. Nikah atau berat? Rencana ambo ka prewed di Bali hari Kamis bisuak. Eh, takaja tibo-tibo. Ini kan Sabtu hari tu ah. Kalau di sini, Pak, bisa, Pak. Bisa. Tergantung dengan panjang pendek, panjang pendek diukur juga. Oh. Diukur dulu, Pak, ya. Itu tantu bahan di rumah ni, ya, bahan. Ya, bahannya macam-macam, Pak. Ya. Mulai dari kisaran 500, 700, 1 juta, 2 juta, ada yang lebih mahal, ada 5 juta. Oh, ndak masalah, ndak masalah. Ndak masalah, ndak masalah. Ya. Bapak yang mau yang mana? Bahan tidak ada masalah, Pak, ya? Tidak masalah. Tidak masalah. Tidak masalah. Yang penting kualitasnya bagus gitu ya, Pak? Ya, ya. Oh, ya. Maaf, Pak. Diukur, Pak. Oh, iya juga. Kalau ndak diukur, Pak, nanti bahaya nanti, Pak. Diukur salah. Ya, ya, ya. Pak, ya. Panjang pendek, panjang pendek 50, Pak, ya. Panjang pendek, panjang. Pendek, pendek mana? Biasa 60 lah. Kalau kita mau nikah, bagi yang pendek, Pak. Hah? Agak mudah kerja kita, Pak. Panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek. Biaso salah, Pak. 100, Pak, ya. Panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek. Panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek. Mau buahnya berapa, Pak? Lah banyak lah. Banyak. Bagus dua aja buahnya, Pak. Baa duo? Biar gampang dibukanya, Pak, ya. Panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek, panjang pendek, diukur juga. Kenapa, Pak? Ya, Pak, ukur manga. Panjang pendek. Lima-lima urang maukur biaso se gaya, Bapak deh pai bana. Panjang pendek 67, Pak. 67. Panjang pendek, panjang pendek. Mau kuat kalau ya sebentar. Enggak, aku jadi ukur sorang. Sebentar, Pak, sebentar. Ya, biar dia ukur sorang. Pak, sebentar, Pak. Saya mau nanya. Bapak mau sempit dengan longgar, Pak? Sampik lah, sampik. Nah, bagus yang longgar, Pak. Baa kok bagus yang longgar? Biar bebas sapinya bermain, Pak. Panjang pendek, panjang pendek, diukur juga. Panjang pendek, panjang pendek. 70, Pak, ya? Ini tangan ka maaf. Iya, iya, iya. Bapak yang ngepas atau yang pendek, Pak? Kok jago lah sapi tu, kok. Iya. Pak, yang panjang, yang pendek, Pak? Panjang. Bagus pendek, Pak, ya? Bapak bagus pendek. Bapak mau merit, kan? Iya. Nah, bagus. Biar gampang menggulungnya, Pak. Panjang pendek sebelah. Oke, sudah. Kepala sudah. Ya. Panjang pendek, panjang pendek, diukur juga. Kapalo ko alah bunuh bakuku. Agar Bapak mudah memasukkan baju ke dalam, Pak. Panjang pendek, panjang pendek, diukur juga. Panjang pendek, panjang pendek, diukur juga. Coba mutar, Pak. Coba mutar, Pak. Ya. Panjang pendek, panjang pendek, diukur juga. Sudah, Pak. Bapak tahu kenapa saya ukur di belakang? Bapak ukur kah? Nah, melihat kelebihan kain, Pak. Ya, panjang pendek. Sudah, Pak, semuanya sudah. Lengan sudah, bahu sudah. Bahan yang bagus, yang macam. Ya, sudah, Pak. 250, Pak. 250, Pak. 250 lah? Ya. 250. Panjang pendek, panjang. Sudah cari kami lah. Insya Allah, Pak. Bisa, bisa, Pak. Bisa. Panjang pendek, panjang pendek. Cash ya? Ah, benar, nah. Cash ya? 250. Ya. 250, 10%. Sisa 2.250.000, Pak. Indak kasado 250 tadi dah. Indak, Pak. Ini karena barang, dasarnya dasar impor semuanya, Pak. Jadi ndak bisa. Memang 2.250.000, Pak. Eh, kok kiko panik dia mah. Ya, karena ini bahannya bagus, Pak. Bapak tadi minta lain daripada yang biasa. Ini seperti ini, Pak. Ya, ya, Pak, ya. Ndak bisa dikurang 2 juta, 2.450.000 lah. Tidak bisa, Pak. Memang segitu anggarannya, Pak. Pak, kok samahal tu bana? Apa? Karena barangnya impor, Pak. Tadi apak maukur lah lebai bana, model-model iko apak maukur lagi, ha, model-model itu apak maukur lamo-lamo tagak siko lagi, ha. Ya, memang model itu, Pak. Penyakit kini. Kok mahal jadinyo? Memang seperti itu, Pak. Urang maukur tu biaso se model itu, ah, model iko dakek, ketek iko. Ya, yang Kok nak lebih-lebih lah daripada itulah gaya kan. Yang penting kecocokan harga, Pak. Bapak cocok dengan harga? Cocok harga, ada cocok harga, ada usah, ada usah. Oh, ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa. 2 jam. Banyak tapi pulsa masuk. Pulsa tadi, Pak. Pulsa, pulsa. Ya. Apa 15 tadi? Mana? Tadi lah, Pak. Itu 15 tadi, Pak. Ya. Ndak usah lah. Hah? Yang 250, Pak. Oh, ndak bisa, Pak. Panjang pendek, panjang pendek. Yang 250 tadi. Tidak bisa, Pak. Bapak sudah bayar DP. Saya sudah ukur Bapak sudah bayar DP tadi. Panjang pendek, panjang pendek diukur juga. Panjang pendek.